Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Wa qala ta'ala innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Shallu 'ala nabi Muhammad. Shallu 'ala nabi Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman. Hei. Taman ala sayyidina Muhammadi nilladhi tanhalu bihil qadu wa tanfariju bil kurabu wa tuqadu bil hawaiju wa tunalu bir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadin kulli ma'lumin lak. Shallu ala nabi Muhammad. Bocah-bocah hadroh tak kandhani kuwi aja pekok to lele. Sholawat nariyah itu salah satunya sholawat munajat. Wong munajat mau tabuhi goblok temen. Hadrohe mandek orjene muni. Kamu gak usah terlalu bersemangat, amplopmu gak jelas. Mbak-mbake dirungokke kuwi tak rabi kapok. Hadratul muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh ini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka haflah akhirus sanah Madrasah Diniyah Tabi'us Salafiyah TPQ Nurul Huda, Desa Soto Bagus, Kecamatan Besuki, Kabupaten Tulungagung. Bapak Ibu warga masyarakat Tulungagung rahimakumullah. Makan jagung, minumnya susu. Hai orang Tulungagung, I love you. Bagaimana saya tidak jatuh cinta? Jelas. Ada orang tua jilbabnya pink. Cantik sih, tapi menjijikkan. Terima kasih Bapak Ibu atas sabarnya. Pertemuan malam hari ini sepanjang jalan tadi hujan, Pak. Tapi yakinlah hujan itu turun bukan jatuh. Karena yang jatuh itu aku, jatuh hati sama kamu. Bagaimana tidak jatuh hati? Kondisi dingin, apa adanya, hujan, kita semuanya masih ikhlas.
datang di tempat ini tanpa sambat sedikit pun. Ingat, ikhlas itu ciri-cirinya diam, karena kalau ngomong namanya iklan. Keikhlasan kita ini mudah-mudahan diganjar oleh Allah dengan pahala yang besar, dengan satu doa dan harapan, semoga yang sakit disembuhkan, semoga yang sempit dilapangkan, yang sedih dibahagiakan, yang susah disenangkan, yang berhajat dikabulkan, yang jomblo segera dinikahkan. Kok para suami juga amin? Bapak Ibu yang saya muliakan, jika musibah membuat kita dekat dengan Allah, itulah nikmat. Tapi sebaliknya, jika nikmat membuat kita semakin jauh dari Allah, itulah musibah. Maka dalam sebuah riwayat disebutkan, ketika Nabi ditanya, Nabi, siapa di antara hamba Allah yang paling besar ujiannya? Nabi menjawab, yaitu para nabi dan rasul. Kemudian siapa lagi wahai Nabi? Orang-orang semisalnya. Artinya apa? Bahkan seorang nabi pun harus diuji. Sama halnya dengan panitia pengajian malam hari ini, harus diuji. Dengan apa? Minimal dengan air hujan. Makanya saya sering bilang, pengajian itu tujuannya apa? Untuk lebih kenal dengan Allah, untuk pengen dekat dengan Rasulullah. Tapi seberapa banyak panitia pengajian yang gagal? Kenapa? Pengajian pengen dekat dengan Allah, justru kadang-kadang jauh dari Allah. Maka banyak panitia pengajian yang MTS, murtad tanpa sadar. Siapa itu? Bikin pengajian pengen dekat dengan Allah, begitu hujan dia ler udan, panitiane sambat, lo kok malah udan. Wong Gusti Allah kok dipaitu. Akhirnya ada panitia yang ngaruh roro, sowan dukun Samsudin. Nah, Bapak Ibu, saya kasih dalil kemuliaan panitia pengajian. Anda baca surat Yasin. Ini malam Jumat kan ini? Santai dulu Pak. Pengajian ibu-ibu kita muliakan. Nanti habis pengajian kita bantai Pak. Bapak Ibu, kita baca surat Yasin satu ayat. Cangkeme siapa ya? Bapak ini ki lenggah beri mawon Pak, menranu tuh bini Pak. Jenengan tindak beri mawon. Sorry ki, wajahku lebih menarik daripada bokongmu. Nah, rasa cerewet cerangkemmu. Nutupi cangkem ngopo? Kamu merongos ya? Kamu dari Malang? Oke, Rangalam. Alam. Ini mbak-mbaknya hadroh dari mana? Dari sini saja. Dari tadi mata mulai hijau kok. Dari tadi. Semoga mbak-mbaknya penyanyinya segera berjodoh. Amin. Dengan kiai. Amin. Rambutnya gondrong. Amin. Wajah amin aqsal madinati rajulu yas'a. Qala ya qaumit tabiul mursalin. Coba Bapak Ibu Anda perhatikan ayat ini. Ayat ini kabar baik untuk panitia pengajian. Maka malam hari ini yang terlibat di pengajian malam hari ini, apapun sumbangsihmu, hartamu, tenagamu, ilmumu, insya Allah itu adalah sumbangsih terbaik. Amin. Karena kalau ada pengajian memang sumbangannya cukup 3. Mangkana lahu ilmun, yang punya ilmu falyatasaddaq bi ilmihi, sedekah dengan ilmunya, mulang. Wa mangkana lahu malun, yang punya harta falyatasaddaq bi mali, sedekah dengan hartanya, nyumbang. Wa mangkana lahu quwwatun, yang punya tenaga falyatasaddaq bi quwwati, sedekah dengan tenaganya, rewang. Sumbangannya cuma 3. Sing duwe ilmu mulang, sing duwe bondo nyumbang,
Sing duwe tenaga rewang. Jangan jadi yang keempat. Wis ora mulang, ora nyumbang, ora rewang, cangkeme cerewet. Enten mboten sing ngoten niku? Ada. Wonge ya teko. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe putih insyaallah luweh parah. Nah, panitia pengajian jenengan persani telah datang dari sudut kota, wajah min aqsal Madinah, telah datang dari sudut kota. Adiknya bendera NU nya jangan ditaruh di bawah seperti itu, diberdirikan saja. Jadi kayak bendera merah putih malah mau geletak gitu teke cok ngono lho. Jadi bendera merah putih, bendera NU itu nyuwun sewu. Kalau mau dipakai digunakan sebaik mungkin, jangan seadanya. Jadi saya kemarin pengajian di Pekalongan, itu ada bendera merah putih dipasang, digeber gini, talinya lepas satu, sama panitia dibiarkan. Ini bagi saya penghinaan merah putih. Jadi kalau harus menggunakan atribut bendera, baik merah putih maupun bendera NU, tolong dengan cara yang baik. Jadi nyuwun sewu, sikapnya hormat. Saya pernah Pak membersamai Habib Lutfi, kita mau datang ke sebuah acara, belum sampai lokasi, panitia sudah menyanyikan lagu Indonesia Raya. Maka saat itu pula kemudian kita langsung berdiri berhenti dengan sikap sempurna menyanyikan lagu Indonesia Raya. Saya tersinggung kalau panitia menyanyikan lagu Indonesia Raya malah wirawiri ngalor ngidul, termasuk urusan bendera seperti itu. Makanya saya itu paling nggak berani menggunakan atribut-atribut NU. Bukan saya nggak cinta NU, karena saya super cinta dengan NU. Peci NU, saya punya di rumah tapi jarang saya pakai, karena saya khawatir nggak bisa menjaga kehormatan NU. Padahal sekarang semuanya ada NU-nya, Pak. Peci ada NU-nya, baju ada NU-nya. Yang bajunya NU saya doakan masuk surga. Bajunya. Dan yang paling kejam niku nyuwun sewu Pak, yang paling saya benci napa Pak? Sarung ada gambarnya NU. Ini bagi saya penghinaan. Coba Anda bayangkan Anda pakai sarung tulisannya NU, ngising sarungnya ra dicopot. Mosok gambare NU kok nyawang silitmu. Loh malah tidak kalau jangan beneran NU dipegang nak. Jangan ditaruh di bawah. Iki tutupi degan kayak kijing, iki kepiye iki kayak batu nisan. Oh, iki degan alangan di. Sallu ala Nabi Muhammad. Telah datang dari sudut kota, wajah min aqsal Madinah rajulun, seorang laki-laki. Yang dalam beberapa tafsir disebutkan siapa nama laki-laki ini. Namanya Habib bin Musa An-Najjar. Habib Suro bin Musa An-Najjar. Ini profesinya tukang tebang kayu, Pak. Tapi Anda tahu, ketika Habib Suro bin Musa An-Najjar ini meninggal dunia, malaikat itu menangis. Biasanya malaikat itu menangis kalau yang meninggal itu orang-orang alim, karena disebutkan mautul alim, mautul alam. Meninggalnya orang alim itu sama dengan meninggalnya alam dunia. Maka tanda-tanda hari kiamat itu akan segera hadir di saat banyak orang alim meninggal dunia. Sampai dikatakan man lam yazan bimautil ulama fahuwa munafikun. Barang siapa tidak bersedih dengan meninggalnya ulama, berarti dia tergolong orang munafik. Nah, ketika Habib bin Musa An-Najjar ini meninggal dunia, malaikat nangis. Padahal posisinya Habib bin Musa An-Najjar ini bukan kiai, bukan ulama. Apa keistimewaan yang membuat malaikat menangis? Alam langit bergemuruh.
Ternyata Habib bin Musa An-Najjar ini kebiasaannya adalah mengajak kaumnya untuk pengajian. Begitu ada nabi, ada rasul, dia mengatakan apa? Qala ya qaumit tabi'ul mursalin. Hei, ono ulama, ono nabi, ono rasul, ada utusan sedang pengajian. Yuk kita mendengarkan pengajiannya. Berarti apa? Habib bin Musa An-Najjar ini panitia pengajian. Ternyata panitia pengajian itu adalah merupakan satu hal yang luar biasa. Sehingga kematiannya membuat langit bergemuruh, malaikat menangis. Maka bapak-bapak panitia pengajian ini harus pede. Apa yang malam hari ini kalian ikhtiarkan, insya Allah mendapatkan ridhonya Allah. Coba gara-gara ikhtiar kalian, orang hadir segini banyak. Kalau seandainya semua orang berdoa untuk panitia pengajian, gak usah semuanya diterima, cukup satu saja. Itu akan mendatangkan rahmat Allah. Padahal Anda tahu, orang masuk surga itu bukan karena banyaknya amal, tetapi karena rahmat dari Allah. Gak mungkin Pak, orang segini banyak berdoa semua gak ada satupun yang dikabulkan oleh Allah. Gak mungkin. Coba kalau malam hari ini kita berdoa, satu saja diterima oleh Allah, mendatangkan rahmatnya Allah. Makanya besok ketua panitia, siapa ketua panitianya? Haji Masruri. Haji Masruri, endi wonge? Oh, iki mau sing ning kono to. Umpamane Haji Masruri gara-gara pengajian malam hari ini, besok satu saat Anda mati, dapat rahmatnya Allah. Santai Haji Masruri. Begitu Anda masuk alam kubur, ditanya sama malaikat, "Hei Haji Masruri, man rabbuka?" Jawaban, "Kamu nanya." Lah wis gawe pengajian samene gedhe nek dadak takoni man rabbuka. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Langsung malaikatnya jawab meledak. Malah melu-melu ngene gitu. Saya jadi teringat seorang Habib besar dari Jakarta. Namanya Habib Mundir Al-Musawwa. Beliau ini yang punya majelis Rasulullah. Punya adik namanya Habib Nabil Al-Musawwa. Satu saat beliau membuat majelis sholawat Pak, yang hadir 100.000 orang. Tempatnya di mana? Di Monas. Begitu bangganya Habib Mundir, majelis Rasulullah dihadiri ratusan ribu orang. Sehingga beliau berpikir, ini pasti Rasulullah bangga dengan kita semuanya. Sehingga apa? Malam hari itu tidurnya Habib Mundir bermimpi ketemu dengan Kanjeng Nabi. Wallah, kalau Anda mimpi ketemu Kanjeng Nabi, yakin itu Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi tidak bisa diserupai oleh setan, oleh iblis laknatullah alaih. Tapi kalau kamu mimpi ketemu Haji Masruri, bisa jadi itu gerandong. Tapi kalau mimpi ketemu Kanjeng Nabi, wallah itu Kanjeng Nabi. Akhirnya apa yang terjadi? Di dalam mimpi itu Nabi Muhammad menampakkan kegembiraannya. Makanya kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan majelis hari ini membuat bangga Rasulullah. Amin. Di dalam mimpi itu Habib Mundir melihat wajah Rasulullah yang sangat tampan. Karena ketampanan Nabi Muhammad tidak bisa dibanding-bandingkan. Saya mau tanya sama Anda, siapa yang lebih tampan? Nabi Muhammad apa Nabi Yusuf? Nabi Yusuf itu ketampanannya hanya 25% dibandingkan Nabi Muhammad. Perbandingan ketampanan Nabi Muhammad dengan Nabi Yusuf ketampanannya hanya 25%. Pertanyaannya, kenapa Nabi yang dikategorikan, dinobatkan sebagai Nabi yang paling tampan, Nabi Yusuf? Karena ketampanan Nabi Yusuf bisa digambarkan, sementara ketampanan Nabi Muhammad tidak bisa digambarkan. Ketampanan Nabi Muhammad tidak bisa dilukiskan, Nabi Yusuf bisa digambarkan, dilukiskan. Kalau di sini Nabi Yusuf kayak siapa ya? Enggak ada. Kayak Haji Masruri? Oh enggak. Nabi Yusuf itu saking tampannya mau diperkosa sama Siti Zulaiha. Saking tampannya sampai dia mengatakan hada malakun karim, ini bukan manusia tapi malaikat. Banser kayak Nabi Yusuf? Oh enggak, ora mungkin. Banser kok diperkosa, orang diperkosa yang mapan kok nyoh. Gak ada Pak, ganteng Pak Nabi Yusuf itu. Tapi yang jelas Nabi Yusuf itu ciri-cirinya rambutnya gondrong. Saya hanya cerita, persoalannya Nabi Yusuf nggak pakai kacamata.
Yang kurang ajar ibu-ibu sini tadi. Saya naik panggung pakai kacamata, bawa tongkat, langsung mereka teriak, wow, si buta dari gua hantu. Nah, Nabi Muhammad SAW tersenyum. Padahal karakter dari Nabi Muhammad itu apa? Wa kana Nabi SAW ahsanun nasi khuluqan, manusia yang paling baik akhlaknya maupun wujudnya. Maka dikatakan dalam Simtud Duror, khairal bariyah nadroh ilaiha, wajah manusia paling baik dan paling enak wajahnya untuk dipandang adalah Nabi Muhammad. Makanya kalau saya ditanya, Gus Miftah cita-citanya di surga itu apa? Saya cuma dua, satu pengen melihat Kanjeng Nabi, dua pengen melihat Allah. Apakah melihat Allah itu mungkin? Mungkin besok di hari kiamat. Orang berpuasa itu dua yang menyenangkan. Satu, datangnya waktu berbuka. Dua, besok di akhirat ketemu dengan Allah. Tapi bagi orang Tulungagung, ada tiga hal yang menyenangkan di dalam berpuasa. Satu, buka puasa. Dua, besok di hari kiamat ketemu dengan Allah. Tiga, mokel. Mokel. Mokel lagi apa ya? Kayak kemarin santri saya tanya begini, bah saya mau tanya, kenapa orang berpuasa mulutnya bau? Goblok toh, koyo ngono kok dadak ditakoki. Kenapa orang berpuasa mulutnya bau? Kenapa orang berpuasa mulutnya bau deh? Ternyata jawabannya satu. Kenapa orang berpuasa mulutnya bau? Mergo cangkeme ra tau diinget. Mila kowe pengen poso esuk cangkemmu ora mambu gampang, cangkemmu kulkasen. Orang puasa itu mulutnya bau ya lumrah toh. Namanya metabolisme tubuhnya, perutnya terganggu kok. Makanya orang puasa itu diminta banyak diam supaya pahalanya tidak hilang. Makanya dikatakan diam itu emas. Makanya bapak-bapak kalau besok hari raya istrinya minta emas gampang, diamlah. Begitu melihat wajahnya Kanjeng Nabi tersenyum. Habib Mundir bertanya, wahai Nabi, apa yang membuatmu tersenyum dan bahagia? Dijawab sama Nabi Muhammad SAW. Sekali lagi malam hari ini saya minta sama Allah, moga-moga semua yang hadir bisa bermimpi ketemu dengan Kanjeng Nabi. Amin. Siapa Pak yang gak ingin ketemu Nabi Muhammad? Nabi Muhammad jawab, Mundir, saya ridho dengan apa yang kamu lakukan dan perbuat. Kamu menghadirkan majelis sholawat dihadiri ratusan ribu orang. Apa yang paling membuat kamu bahagia wahai Nabi? Panitia pengajian rungono. Mas Ruri rungono. Ndi wong kok ilang? Aja mburi-mburi bro rene lho. Kowe iki ning padangan ra ketok ning petengan. Sini Pak Ruri, sini Pak Ruri. Dene angko takai. Takai itu. Oh. Gayane kalungane ya Allah. Haji Mas Ruri, hajur matamu wah hajur. Urung baru mau mulai kok hajur. Udah kita doakan Pak Haji Mas Ruri panjang umur, amin. Jadi orang sedunia mati Pak Haji Mas Ruri hidup sendiri. Ya, apa yang paling membuat kamu bangga wahai Nabi? Dijawab oleh Nabi Muhammad. Habib Mundir, sampaikan salam bahagiaku. Habib Mundir batin, iki mesti Kanjeng Nabi paling seneng karo aku. Aku ketua majelis, aku yang mengumpulkan segini orang banyak. Tapi Nabi Muhammad mengatakan apa? Mundir, sampaikan salamku, rasa cintaku, rasa sayangku. Kepada siapa? Kepada mereka semua yang terlibat dengan acara itu. Sampaikan salamku kepada mereka yang pasang tenda, pasang taruh. Sampaikan salamku kepada yang pasang umbul-umbul dan bendera. Sampaikan salamku kepada semua orang yang terlibat. Habib Mundir tadinya ngira Pak, pasti Rasulullah bangga dengan saya sebagai ketua majelisnya. Ternyata yang dititipi salam oleh Kanjeng Nabi malah panitianya. Mereka yang pasang bendera, pasang umbul-umbul, pasang tenda. Begitu bangun, Habib Mundir mikir, ngerti ngono aku dewe sing masang gendera. Ngerti ngono aku dewe sing masang umbul-umbul. Artinya apa? Seberapapun yang Anda keluarkan untuk pengajian malam hari ini, yakin satu, Anda akan mendapatkan rahmatnya Allah. Yang kedua, Anda akan mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Amin Allahumma amin. Mila ana pengajian ana kotak infak dicemplungi sing oke. Ha tak takon. Lah dompet mono 100.000 50.000 ana kotak infak sing mau cemplungke 100.000 apa 1000?
1000 Pak. Delok munyuk ning kebun binatang sangune 100.000, pengajian delok kiai infake 1000. Berarti larang kiai napa munyuk? Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Ayo ngomong munyuk. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, disinilah kemudian pentingnya kita memahami pengajian itu apa. Makanya hari ini kalau ada orang ngomong wong gaweane pengajian, ini belum ada apa-apanya. Coba kita lihat dalam kitab Wasiatul Mustafa, supaya ibu-ibu lebih semangat untuk memasukkan anaknya ke apa jenengmu diniyahmu iki? Tabi'us salafiyah, mengikuti orang-orang salafiyah terdahulu. Amin. Coba kita lihat dalam kitab Wasiatul Mustafa, kenapa kok kita perlu ketemu kiai, Pak? Dan kita beruntung ikut organisasi masyarakat terbesar di dunia namanya Nahdlatul Ulama. Bapak NU, Ibu Muslimat seraniat. Bapak NU, Ibu Kakang Ansor, Ade Fatayat, tahlilane saben malam, mulai tahlilan padha nggawa rahmat. Badokan sing dipikir. Berkat napa rahmat? Berkat. Tahlilane saben malam, mulai tahlilan padha nggawa ngeyel berkat. Salatullah salamullah ala Toha. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Tung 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 tung. Oh, boh. Sing apik to, Cuk. Wah. Jangan Abu Haji Masruri. Kamu jangan membuat aku malu dong. Sorry ya Mas ya, kita berada di atas panggung yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Jelas. Bapaknya semangat, malah dolanan kawat gigi wae. Bapaknya ana sing nganggo kawat gigi, mangan lemper katot sakulite. Ya, kemarin saya mau berangkat ke sini, bojoku ngene neko, "Bah, saya mau pasang kawat gigi." Ra entuk. Biar halus, Bah. Ora entuk. Bojoku masang kawat gigi, bayangno, tak cipok nyantol cangkemku. Santai saja kamu yang merasa merongos. Ingat, merongos itu adalah mingkem yang tertunda. Apa? Gisul matamu, gisul roto. Wong untuk dikawati loh, pantesan kawat jemur ning pondokku hilang terus. Ben aja merongos Pak ya. Padahal ada peribahasanya, merongosong berbunyi nyaring. Apa? Oh, wis beda. Merongos. Kamu nanya. Awe ngomong saya meneh, kamu nanya giyebok cangkemmu malaikat deh. Begitu dikebuk, delalang gelundung, malaikatnya bengok, toh ganjel toh. Nah, ya Allah, pengajian hadre klutak-klutuk, karena kipas angin ini panas banget. Mbok ya diuripke rada rene, malah dienggo mbak-mbake dhewe. Rada rene cok, rene lho. Malah dienggo ngipasi mbak-mbake. Saya ki apa-apa viral ya Leo. Fajar, kamu berapa bersaudara? 4. Siapa yang paling tua? Bapak.
Apa? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, viral. Yes, nyanyi sak lagu ya viral Pak Masruri. Begitu sulit, lupakan silit, viral. Sing aku tak terus ke si Ire. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, ada Aisyah, kabeh aku rojo podo congkrah Indonesia makmur rakyate berkah. Kabeh makmur aja padha congkrah Indonesia makmur rakyate berkah. Salatullah Salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Niki pesene Mbah Hamid Kajoran. Mbah Hamid niku sing kondang ana loro. Siji Mbah Hamid Pasuruan, loro Mbah Hamid Kajoran. Niki kabeh waline Gusti Allah. Nah, awake dhewe niku beruntung teng NU, mergo kathah wali-waline Gusti Allah. Termasuk di atas panggung ini banyak wali. Tapi lak wali niku ora wedi kalih napa mawon, lak wali ning ndur panggung niki rata-rata wedi bayar SPP. Wali murid. Niki pesene Mbah Hamid, napa wae kudu ngaji melu tabius salafiyah salah satunya. Wong urip ning ngalam donya iku ngono mung sedelo bodho asor apes ina awan bengi do sulaya. Bodho asor apes ina awan bengi do sulaya. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Dengan kula aturi pirsa, niki jarang kula aturke. Napa pondoke Gus Miftah namine ora aji. Ora aji niku cara bahasa Inggrisnya napa? Not value. Tidak ada nilai. Ora ana apa-apane. Mila mbiyen ana sing ngarani kula, "Dasar Miftah Gus telek." Wah, aku malah seneng. Ora apa-apa. Telek ki sekti. Buktine apa? Enggak ada orang berani nginjak-nginjak telek. Ora ana. Waduh, ana telek. Sing lucu Pak Masruri, ngidak telek malah diambu. Telek po ya. Goblok lucune. Ngerti telek malah diambu. Apa? Lincung. Lencung. Ya, tak takoni cilik-cilik iki, telek pitik jenenge apa? Lencung. Telek wedhus jenenge apa? Rente. Telek sapi jenenge sapa? Letong. Presiden Zimbabwe jenenge sapa? Ora ngerti, wong utekmu kebak telek. Takoni lencet, takoni telek ngerti, takoni presiden ora ngerti. Wong utekmu kebak telek. Lho ampuhe wong Jawa niku lho, Pak. Wong Jawa niku padha-padha teleke mawon jenenge beda. Kaya kula wadalu kula matur to. Wong Jawa niku mburine gawe aran il kabeh ki iso, Pak. Jenengan jawab. Tuku sithik jenenge nempel. Nyolong sithik jenenge ngotel. Bayar sithik jenenge nyicil. Pecah sithik jenenge cuwil. Kurang sithik jenenge gompel. Sedekah sithik jenenge cetil. Mangan sithik jenenge
nitil, nyenggol sithik jenenge jawil, nemplek sithik jenenge kantil, nakal sithik jenenge metakil, anak paling cilik jenenge ragil, ora ganop jenenge ganjil, dinggo mlaku jenenge sikil, lara mata jenenge timbil, regete irung jenenge opel. Jawa iki nyenapa tenan. Kosakata ngono kuwi ning basa Arab ora bakal ono. Mangan ki basa Arab lak mau siji to. Akala yakulu kul mangan. Coba bahasa Jawa nih. Ana pira Pak Mas Ruri? Cangkem urung-urung badok urung. Sabar bro, urung-urung badok. Ya alon-alon. Dahar. Nedo. Maem, mangan, madang, nguntal, badok, gaglak, nyekek, nutul, nyosor. Mentong, apa meneh? Sahur. Nyakot. Mokel. Dan nyun sewu penggunaannya juga beda-beda. Sinten menika Pak Haji Masruri kelawan panitia lan para kiai nembe napa? Dahar. Sapa kae banser? Nedo. Sapa kae tukang son? Badok. Ya beda-beda, Pak. Lah kula kali bojo kula niku soalnya kula biasa basa. Kula ora tau kali bojo kula ora basa. Opone bojo kula kali kula. Mila kula romantis. Kula malam Jumat lak mulih, tapi malam ini saya nggak pulang. Kalau pulang ketemu istri saya masuk kamar, kula maturi basa, Pak. Bunda, nopo krotone pun siap. Ngono. Kroto niku napa, Bah? Pakan manuk. Ngono. Mila mungkin Pak Masruri kondur malam Jumat. Mila mengke kula matur Pak Haji Masruri kondur ketemu bojone langsung bengok sing banter. Bu, kroto. Malah Haji Masruri mulai bojone wis turu. Langsung nyanyi lagu Gus Miftah sing anyar. Saben malam jemuah bojoku angel digugah. Aku rata dibagi terus aku budal patroli. Banjur metu bengi gugah rondo etan kali. Ngono kae. Terus ibu-ibu basa nggih. Lah. Kula aturke, napa kok pondoke Gus Miftah niku arane ora aji. Mejite jenenge Al Bejaji. Wong lak senengane saiki apa-apa kudu bahasa Arab to. Wah, contone wong soto apa iki? Soto bagus. Soto bagus. Soto, Pak. Oh, siyoto bagus. Sing jenenge siyoto wonge sing ndi? Jenenge siyoto bagus, siyotone iki sing ndi? Ngapa ora si Masruri bagus wae? Kalau ibu-ibu punya suami berkumis kayak Pak Masruri, tolong bertahankan. Fik dia lele bukan buaya. Iki mau kok dadi ngomong kumis iki mau ngapa to? Oh, kroto matane kroto wis diling-iling. Napa kok ora aji mejite Al Bejaji. Al Bejaji niku ora bahasa Arab, bahasa Jawa. Asline yang bejaji tak tambahi al. Lho saiki apa-apa kok Arab. Ya Arab ki apik, tapi kula sering kondo. Saampu-ampuhe wong Arab kalah ampuh kalau wong Jawa. Buktine apa? Kathah wong Jawa jenenge Arab, ora ana wong Arab jenenge Jawa. Wong Jawa jenenge Masruri. Awakmu ngerti Masruri ki artine napa Pak Haji? Masrur, surur, bahagia, mila guyang guyu hekatmu. Jadi kalau mikir ki amplope kepiye. Aduh. Rasa mau pikir, Ji. Aduh. Santai mawon, Ji. Santai. Aku cah iki rene ngerti aku. Aku wis ngerti ra tak waca kok. Kowe mesti mung njaluk kotak infak to kowe. Alah rasa magarane aku wis ngerti kok. Lak tenan. Assalamualaikum nyuwun tulung kotak infak. Lah ketok. Begitu gue moro aku ndelok raimu wis kaya kotak infak.
Sudah standby, mohon dikondisikan. Matur sembah nuwun. Pertanyaanku ki siji, kowe kirene ngundang aku kon tausiah apa kon ngemis? Sabar. Oh, dawuh Pak Kiai Masuri. Nggih Kiai sendika dawuh. Pak Masuri sarungnya ya Allah, gajah duduk, subhanallah. Dibuka sarungnya muncul belalainya. Sik sabar, wong dimpin nerangke ora aja wis njaluk dhuwit ae. Sopo cah kuwi jenenge mo? Iku sapa jenenge? Frida. Pepi, oh Pepi. Wetengmu aja gede-gede, Pep. Lah wong lanang ki wetenge gede biasane manuke cilik. Lah wong lanang wetenge gede manuke cilik. Gus Miftah wetenge cilik berarti manuke gede. Alah cangkemmu ora. Sepil matamu sepil. Oh ini gede berarti iki. Lah wetenge tuwipe sok gede saiki mesti. Jenengan niku dare kata napa Dik, Pak? Kok awake cuwilik ngoten niku? Oh, kata. Pak sinten namine? Pak Sunar Samsuri, mangane kata tetap kuru, dua kemungkinan, anugerah atau azab. Pak Sunar Samsuri, wetenge cilik, manuke cilik. Kan mau kula matur, wong urip ning alam donya niku mung sedhela. Sedhelane sepinten? Kanjeng Nabi dawuh, akmaru ummati ma baina sitin was sab'in. Umur umatku itu hanya antara 60 sampai 70 tahun. Pak Samsuri yuswane pinten? 67. Wah, 3 tahun meneh berarti. Lah 70 tahun. Loh, Kanjeng Nabi 63 loh, Pak Samsuri udah 67 loh. Keren toh, ora mati-mati. Bonus wis pirang tahun Pak Samsuri nggih, wis bonusnya 4 tahun. Umatnya Kanjeng Nabi niku umurnya rata-rata mau 60 sampai 70 tahun. Umpama lebih dari itu ya bonus. Kan rata-rata ora kudu kabeh. Lah Pak Masuri pinten? Wallahu a'lam, lho gayane takon umure wallahu a'lam. Mesti mau niate golek rondo kuwi kita. Ora korangan malaikat. Lho, lah Pak Masuri pengen panjang umur gampang. Dadi wong budek. Kuwi ora bakal mati. Soalnya nggak pernah dengar ketika dipanggil oleh Allah yang Maha Kuasa. Masruri, ora mati-mati. Kamu nanya. Lah, Mbah Hamid niku dawuh wong ngoten. Wong urip ning alam donya niku mung sedhela. Antara 60 sampai 70 tahun. Bahkan cilik mati oke. Tapi santai mawon Pak Samsuri. Senajan tuan jenengan luwih tuwa tinimbang Gus Miftah, Gus Miftah luwih enom tinimbang Pak Kiai Samsuri, nyuwun sewu. Mati kuwi syaratnya ra kudu tuwa. Mila senajan Pak Samsuri luwih tuwa tinimbang Gus Miftah, bisa jadi yang mati Pak Samsuri dulu. Bisa jadi. Lurah sing di lurah. Oh, iki lurah to. Lurahe NU cinta banget ya. Tulisannya NU, nunut urip. Siapa bagus ngundang Pak Lu, ngundang Gus Miftah. Pak Lurah lumayan gagah, langsung kayak ini. Oke, diteruske. Ana gajah adus ning beli, najan gagah manuke sini. Sepil. Lah, sifatnya menungso niku napa Pak Lurah? Bapak Ibu, ternyata miturut Mbah Hamid Kajoran, sifatnya menungso niku ana 4. Bodoh, asor, apes, ino. Mila napa kok awake dhewe kudu ngaji? Napa alasane pondok kula jenenge ora aji? Karena manusia itu sifatnya bodoh. Mila rasa sok keminter.
Makanya disebutkan fasadun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru minhu jahilun mutanasikun. Kerusakan besar itu diakibatkan karena orang pinter yang keblinger, keminter orang, dan lebih bosok lagi siapa? Orang bodoh yang menyesatkan. Milo ojo sok ngurumongso ngaku pinter. Menungso itu semakin banyak tahu berarti merasa semakin bodoh. Milo nopo bedone ilmu kehidupan sama ilmu sekolah? Kalau orang sekolah belajar dulu baru diuji, kalau dalam kehidupan diuji dulu baru mendapat pelajaran. Bedone niku. Lah bocah sekolah cilik-cilik ini kile, kowe belajar dhisik baru diuji. Lah awake dhewe urip kasunyatan kados kula jenengan niki diuji dhisik baru mendapat pelajaran. Mila Pak Lurah kok diuji mesti untuk pelajaran. Napa ujiane Pak Lurah? Reko-reko melu demo ning Jakarta. Minta perpanjangan masa jabatan. Alasane untuk menghindari konflik horizontal sesama warga. Padahal jabatan lurah niku wis 6 tahun peng telu berarti 18 tahun. Dadak reko-reko minta perpanjangan. Nopo sebabnya? Bukan menghindari konflik antar warga, tapi nopo njaluk perpanjangan mergo modale urung balik. Aja Pak Lurah. Wis ta Pak Lurah, tak dongake dadi ping 3 18 tahun. Amin. Ora sane kono kok perpanjangan. Jarane lurah gajine titik, nek kok pengen terus. Terus lu golek badan matamu kuwi. Mesake lurah. Saiki dadak neko-neko meneh njaluk tambahan dana desa dari 1 miliar menjadi 10 miliar. Halalang juk ngopo? Wong sak miliare akeh lurah dicekel polisi mergo nguntal dana desa. Apa meneh nganti 10 miliar. Dongake muga-muga lurahe selamat. Amin. Ojo Pak Lurah. Maneman Pak Lurah. Korupsi mbahmu ngawur. Lurahe pokoke mung sasaran tok. Ana BLT sing disalahke lurahe. Apa ora? Lah nggih padahal sing bosok ya wargane. Buktine apa? BLT untuk orang miskin. Heleh wong siyata bagus sing sugih ya ngaku miskin. Sing duwe mobil ya ngaku miskin. Wonge ya teko. Ya melu guyu. Cetha iki jilbabe ijo iki ketok iki. Repot dadi lurah ya pokoke. Pak Lurah rasa demo-demo meneh. Isin. Dongake Pak Lurah mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian. Amin. Menungso niku bodoh. Mila dawuh Al-Qur'an apa? Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Tidaklah aku berikan kepada kalian ilmu kecuali sangatlah sedikit. Sayyidina Ali ditanya, Sayyidina Ali itu sahabatnya Kanjeng Nabi yang paling pinter. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, ana madinatul ilmi wa Ali abwa-abwa. Aku adalah kotanya ilmu dan Ali itu adalah pintunya. Mergo saking pinternya Sayyidina Ali. Coba Anda lihat Abu Bakar radhiyallahu an, Umar radhiyallahu an, Utsman radhiyallahu an, Ali karramallahu wajhah. Ada banyak alasan. Satu, Sayyidina Ali pemuda yang masuk Islam pertama kali. Allah memuliakan wajahnya. Kemudian yang kedua apa? Sayyidina Ali tidak pernah sama sekali melihat kemaluannya. Nguyuh mawon Pak Lurah. Sayyidina Ali mboten mirsani kemaluannya. Jojo lah, napa alit ki lho ngawur iki. Sayyidina Ali kok napa alit ki lho. Tak suwandat lho Pak Lurah kowe. Sayyidina Ali kok napa alit ki lho. Lurahmu ki lho, Lur. Ya piye to iki? Ora ndelok iki ora kok mergo cilik kaya namu, Pak Lurah. Tapi mergo Allah njaga wajahe kalih paningale Sayyidina Ali. Ya kuwi bedane Sayyidina Ali karo Pak Lurah. Lurahmu jenenge sapa to? Sutresno. Ya kuwi bedane Sayyidina Ali karo Sutresno. Lah Sayyidina Ali
Kencing tidak pernah melihat kemaluannya. Lah Pak Sutrisno nguyuh malah dinggo ulo-uloan. Kurang ajar apa cilik. Terus. Nah. Nyuwun sewu. Miturut Sayyidina Ali niki kula contohke. Miturut Sayyidina Ali, berapa ilmu yang Allah berikan kepada manusia? Sak pinter-pintere manungsa kados napa? Wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Sayyidina Ali mengatakan, seberapa sedikit ilmunya manusia itu. Ilmunya manusia itu dibandingkan ilmunya Allah nyuwun sewu. Ketika kamu mencelupkan jarimu ke air di lautan, kemudian kamu angkat hanya ada satu tetes, inilah perbandingan ilmumu dengan ilmunya Allah. Ilmunya Allah lebih luas dibandingkan lautan. Kalau kemudian hutan seluruh dunia dijadikan pensil untuk menulis ilmunya Allah tidak akan pernah cukup. Sementara ilmunya menungso namung sak niki tok, sak tetes tok. Mila menungso rumangsa pinter iki salah. Bodoh. Lah, mergo bodoh napa? Dikatakan kun aliman, jadilah orang yang alim. Lah kowe ra iso dadi wong alim wong pinter, jadilah yang kedua. Au muta'aliman, orang yang belajar berusaha menjadi orang alim. Mila sekolah sing tenanan. Kamu harus yakin dengan masa depanmu. Ingat masa depan seseorang itu seperti sekumpulan tempe. Artinya apa? Enggak ada yang tahu. Nih, rungokno sing rupane kaya Kipli iki lho, rungokno. Kipli kok kemlinti iki lho. Ayo anak-anak ini, pengennya jadi apa besok? Kamu pengen jadi apa kamu? Maling iki piye to? Dadi maling iki. Wah, jan anake wong kene iki lho. Kowe pengen dadi apa maling iki lho? Aja, mbok copet wae. Pengen jadi apa anak kamu? Polisi. Ya, muga-muga dadi polisi sing apik. Aja kaya Sambo. Halo, polisi keren, polisi melu ngaji, apik. Milo pangkatnya cilik, apa-apa Pak Kapolsek, yang penting selamat. Daripada bintang 2 vonis mati. Kamu yang tengah pengen jadi apa? Maling meneh. Kamu pengen jadi apa kamu? Maling. Boleh iki kepiye iki? Iki didikane Sutrisno iki kepiye iki? Mosok wargane tidak dimaling iki lho. Oh maling ilmu. Saya ulangi, gue pengen jadi apa? Gedemu. Tenanan. Kayak polisi. Berarti ngene, ya wis apa? Kayak polisi ki maling. Sik nyekel kowe kae modar kowe. Sing tengah pengen jadi apa? Tentara. Ya kuwi tentara. Dandane sing apik fisike. Nekek iki. Dan rungokno anak buahmu kalau ndan. Pengen jadi tentara, pengen ke kancane gitu iki. Kamu sini yang pengen jadi tentara. Tak jedeki iso tak kayak duit kowe iki. Kamu. Ya sini tak kasih uang. Tak kasih uang sini. Ora apa-apa, ora usah wedi. Ya. Berdiri. Pinjam mic-nya. Yang ada kabelnya, mic yang ada kabelnya. Nilai. Sini. Tak kayak duit kok malah minggat. Tentara kok wedi. Kamu tahu bedanya Gus Miftah sama Pak Lurah Sutrisno? Perbedaannya seperti kedua mic ini. Kalau Gus Miftah seperti mic yang putih, tegak berdiri. Pak Sutrisno kayak mic ini. Pegang mic-nya. Namanya siapa? Tinggo. Malah ngene iki ngopo ya lah. Jenenge sapa? Muhammad Abdullah Zaini. Bik ngomong apa kamu ya alon-alon? Muhammad Abdullah Zaini. Zaini, kamu umur berapa? Pakai mic. 11. Rene kok kayak gitu malah minggat gitu. Bisa iso maca Quran urung? Saged. Cita-citamu pengen dadi apa mau? Ahli Quran. Mau kok tentara, saya ahli Quran. Wis ora apa-apa. Tentara sing ahli Quran. Lah kowe pengen dadi tentara tak kandhani. Rene to? Untumu sing apik. Soal lho tenan.
Soale wingi santri kula niku ditolak dadi tentara gara-gara untune elek. Jadi ndan. Kok kowe mingkem iki ngopo malah? Aku kira ngomong kowe merongos. Aku mau cerita, santri kula niki ditolak dadi tentara gara-gara untune elek. Lah panitiane tak takoni. Pak tentara, ngopo santriku ditolak dadi tentara? Ngapunten Kiai, santrine untune elek. Akhirnya kula jawab, jenengan kira ora jujur, ora fair. Mosok gara-gara untune elek ra tampa dadi tentara. Jenengan kudu paham, tentara niku sesuk tugasnya perang. Perang niku tembak-tembakan ora cokot-cokotan. Ya coba jadi tentara ahli Quran. Kowe lek iso apal Pancasila tak kei dhuwit 200.000. Apal Pancasila ra? Ya jal. Siap budak. Sing tegak dulu. Ora saja kali manuk wae iki ngopo? Manuk cilik cekeli wae. Bapakmu jenenge sapa? Bapakmu jenenge sapa? Ahmad Zubaidi. Ahmad Zubaidi. Ahmad Zubaidi wonge sing ndi? Mbok nang ndi? Mbuh nang ndi ini? Zubaidi anakmu ki lho Zub. Mbokmu jenenge sapa? Imratu Zubaidi. Imratu Zubaidi lho. Sing lanang Zubaidi sing wedok Zubaidah ki apik banget iki. Wah keren iki. Sing galak bapakmu apa mbokmu? Mbok. Bener Pak Lurah. Nek sak nggon-nggon sing galak encen wong wedok, wis ketok. Mila aja macem-macem karo mbokmu. Kowe tak kandhani. Sandal melayang. Oh, piye? Sandal melayang. Oh, mbokmu lak nesu sandal melayang. Alah. Ya Allah. Kira-kira esuk bapakmu karo mbokmu matine dhisik endi? Dhisik bapakmu. Soalnya apa? Bapakmu stres mikirke bojomu ngeyelen ra mbokmu. Ya wis, kowe ngomong Pancasila. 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 Ayo. Siji. Kok satu? Siji lho. Satu. Ulangi setengah. Siapa? Sarungmu ki ngopo kok mlotrok wae iki? Delok isine kaya ngopo? Tegak yo. Pancasila kok. Pancasila. Lah sing banter mau banter kok. Pancasila. Pancasila. Terokke. Terus. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Malah dolanan mawong iki lho. Iki kan anake Zubaidi iki piye ta iki? Zub, anakmu ki lho Zub. Iki ketok mbiyen bapakne gawene karo cengengesan iki. 3, ayo ulangi. 3. Terus. Persatuan Indonesia. Persatuan. Terus. 4. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Kerakyatan yang dipimpin Lima. Apa? 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Wah. Nah, kayak duit. Untukmu gitu loh. Kalau tak kasih uang 200.000 untuk apa? Pakai mic jawab. Top up. Top up. Gopap. Apa wih gopap gitu? Top up. Oh top up. Lah mau gitu ku apa? Slot tak ajar wing slot. Lah gitu ku apa? Gitu ku apa? Oh sembarang. Apa? ML lagi apa? FF. Oh, Oh Free Fire. Ora sadularan wae. Apa nganu wae 200.000 nggih mangkur untu. Ya, tenan sekolahe ben dadi tentara. Ya. Ning omah duwe TV apa ora takon? Duwe TV ora dijawab. Duwe TV apa ora? Dong. Dong. Dong ki apa? Urung. Ning omah duwe TV apa ora? Urung. Ya tuku dhewe kaya aku bapakmu.
Ya 200.000. Ya, udah pinter ya. Nah. Oh, dikandani dadi tentara untune sing apik malah. Menungso sifatnya bodoh. Nomor loro asor. Lah asor ki kepiye? Ayo kota infak siap-siap. Selawatan dhisik ele. Minangkani panyuwunipun panitia kota infak. Ayo siap-siap jukuk duwite. Ayo panitiane mubeng. Kuwi mau sapa jenenge kamu? Oh, Pepi, siap-siap Pep. Ayo Nduk selawatan Nduk. Ora momongan mangan ya cangkem. Ya. Shallu ala Nabi Muhammad. Terus kayak mau selawate Gus Miftah ben kabeh iso, yo. Aja sira banget nggonmu bunga ning alam donya malaikat jurupati lirak-lirik marang sira malaikat jurupati lirak-lirik marang sira salatullah sakmono bani kok kotake mung siji suweng Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin
Pengajian ini terus apa rampung? Sampai pagi. Oh, aku tahu kenapa kamu mau sampai pagi. Kamu yang tadi cita-cita pengen jadi maling toh. Jadi mereka ngaji kamu maling toh. Tadi lo takoni maling, mesti didiane Sutresno iki kita. Ojo Tris. Nomor loro, nomor siji sifatnya menungso niku bodoh. Mila nyuwun sewu. Kewajibane lawang bodoh niku napa Pak? Ta'alam, belajar sira. Fa innal ilma mongko setuhune ilmu iku zainun li ahlihi, dadi pepaese marang ahline ilmu. Mila nyuwun sewu, wong rupane elek kaya ngopo lak duwe ilmu niku ketok kamulyane. Maka dikatakan qul hal yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun, apa to padha wong sing duwe ilmu karo sing ora duwe ilmu. Saiki dijawab Bapak Setio Bagus. Siyoto Bagus. Lah ana wong goblok salat karo wong alim turu. Kira-kira sing digodha setan goblok salat napa alim turu? Sing digodha ternyata wong sing ngalim turu. Soale napa? Salate wong goblok niku ora usah digodha wis salah dhewe. Sing digodha setan sing alim turu aja nganti tangi benerke salate wong goblok. Mila nyuwun sewu. Ini harus menjadi motivasi. Pinter niku ora wajib, alim niku ora wajib, wajibe niku belajar. Soal alim apa ora ki kabeh wis duwe pesten dhewe. Berusaha mawon. Nah, sehingga nyuwun sewu, jangan sampai kemudian murkanya Allah itu kepada kita gara-gara gelem belajar. Lah, belajari masyarakat niku Pak Masruri, Pak Lurah, ya carane ngene iki, lakon nyantri ning pondok wis ora bakal telaten. Mila carane piye? Jamaah digawe seneng. Soalnya napa? Wau kula matur wonten kitab Wasiatul Mustafa. Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Napa kok jenengan kudu melu ngaji iki jawaban iki lho. Idza madha alal mar'i arbauna sobahan. Ketika seseorang melewati 40 hari. Walam yujalisul ulama. Kok selama 40 hari itu dia tidak pernah ketemu kiai sama sekali. Qasat qalbuhu, maka hatinya menjadi keras. Wajah saro alal kabair, dan dia berpotensi melakukan dosa besar. Mila nyuwun sewu, lak 40 dino jenengan ra ketemu kalau kiai ra melu ngaji, atine atos. Mila bapak-bapak duwe bojo kok atine atos, jangan-jangan bojomu ra tau ngaji. Hebate Kiai Jawa mbiyen nyuwun sewu. Kiai Jawa mbiyen niku lak gawe pengajian biasanya gawe rutinan selapan dino pisan. Kaya nggen kula teng pondok niku lapanan saben malam Minggu Pahing. Nopo kiai-kiai Jawa niku lak gawe pengajian lapanan. Lapanan niku pirang dina, Bu? 35 apa 6? Nopo kok 35 36 hari digawe lapanan? Supaya jangan sampai lebih dari 40 hari wis ketemu meneh karo kiai. Mila nyuwun sewu. Kok duwe anak atine atos? Jangan-jangan mbokne dhewe ya ora gelem kaji. Aja mengsalahke anakmu tok. Anakku lak kon mangkat ning Tabius Salafiyah kok angel men. Mungkin wong tua ya kurang tirakate, kurang sowan kiai. Lak mila wong-wong tua mbiyen niku lak ketemu kiai nggo banyu putih, Pak Kiai, mang dongake kagem anak kula. Saiki mboten Pak Masruri, lak tindak nggen kula ora njaluk donga, ora njaluk barokah doa tapi njaluk barokah selfie. Guys, foto dulu. Sakit tiba jungkel. Mriku niku sawah napa? Oh, kebun. Nah, mila nyuwun sewu ibu-ibu sing dalu menika teng mriki, jenengan niate ngeten mawon. Ya Allah, kula niki ngaji, kula niati tirakat. Umpama kula ora pikantuk kamulyane merga tirakat kula nyuwun dumateng panjenengan Gusti, muga-muga anak putu kula pikantuk kamulyan merga tirakat kula. Amin.
niku Pak Lurah, napa kok kula niku sregep poso? Kaya dina niki wae kula sowan mriki bar buka. Kula niku poso Daud, sedina poso, sedina mboten. Kula niate mung siji. Kula ki percaya, kula sakniki kok dianggep mulya niku mergo tirakate mbah kula. Lah kula pengen anak putu kula mulya, kula sakniki kudu tirakat. Lah kula sakniki pun dianggep mulya, napa kula tirakat? Kula pengen anakku, santriku, jamaahku kabeh pikantuk kamulyan termasuk jenengan kabeh. Amin. Soale kula percaya ora ana mulyane anak kecuali tirakate wong tuwa. Mulyane anak mergo tirakate wong tuwa. Kaya Pak Lurah Sutrisno dadi lurah. Apa mergo dhek hebat? Ora. Kathah wong hebat ora dadi lurah. Napa kok iso? Mesti mbae mbiyen yo gelem tirakat. Mila kok saiki Sutris ra gelem tirakat, yo anakmu modele ngene iki mau. Lah tirakat niku bentuke macam-macam Pak Tris. Ana poso kaya kula, sregep kula dari 2016 kula niku poso Daud, sedina poso sedina mboten. Termasuk bulan Ramadan aku yo Daud. Meluno matamu ora. Lah mukel info. Info. Lah mulyane anak niku mergo tirakate wong tuwa. Mila ibu-ibu ngoten iki diniati mawon, Bu. Ya Allah, kula pengin ya Allah, kula sakniki rekoso aja nganti anak putu kula sesuk rekoso ya Allah. Kula niki mboten sinten-sinten Gusti, tapi kula nyuwun anak kula mung dadekke sinten-sinten. Lho, sregep mawon ben bar salat anake 10, siji-sijine difatihai. Anakku, sapa jenengmu? Kipli Al-Fatihah. Anakku Rojali Al-Fatihah. Anakku Masruri Al-Fatihah. Lah Fatihah siji-siji ra telaten awake dhewe iki kepiye? Bu. Anake turu. Parani kamare. Sholawati. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Muga-muga anakku soleh. Cekel ndase Al-Fatihah. Jos. Kowe ngono Pak Tresno. Duwe bojo cangkeme cerewet, turu cekel cangkeme. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Muga-muga bojoku cangkeme ra cerewet, Bu Lurah. Al-Fatihah. Kok mau Fatihah bojomu tetap cerewet? Gampang, tambahi Yasin dan tahlilnya. Mbok kula niku lak nirakati kula ngene niku. Kula laire dina Minggu Pahing, mbok kula poso. Aku masani anakku, wetone anakku. Poso ben bar salat kula difatihai selawati. Nggo anakku Miftah ning Yogya Al-Fatihah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Rajin pol. Lah ibu kula niku masak, cekel. Berase dipususi dongake. Allahumma ja'al hadzal maksifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Dengan manai unjukan anake lali ndongake kok. Setiap yang kita doakan itu pasti akan mendapatkan apa pemberian dari Allah. Minimal apa? Berkah. Mila nyuwun sewu. Niki lak jenengan sowan kiai biasane njaluk donga teng kiai kagem toya. Dongane niki diwaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al hadzal ma syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Niku artine napa? Ya Allah Gusti mugi panjenengan dadosaken toya menika obat kagem mapinten-pinten penyakit. Sesungguhnya Engkau yang maha kuasa atas segala sesuatu. Bila perlu tambahi Fatihah, Al-Fatihah ditiup kasih anak. Berkah Pak. Berkah. Kita itu lebih percaya dengan obat dari dokter daripada dungane wong tuane dhewe. Ngombe kopi podo Fatihah niku ampuh Pak Masruri. Ono kopi panas bacakan Fatihah 100 kali langsung dingin. Lah Pak Lurah pengen ketemu malaikat gampang, maca Fatihah ping 100 tanpa ambekan langsung ketemu malaikat Israil. Jadi nyuwun sewu, bodoh asore iki mau, aku kena bodoh Gusti. Tapi kula mboten pengen anak kula bodoh. Nggih napa mboten? Sak bodoh-bodone wong tua pengen anake niku dadi wong pinter.
Ora ana wong tua, alah Gusti kula bodho, anak kula bodho ya ora apa-apa, lha ya pantes sak ukur wong kula bapake bodho kok. Anak kula bodho ya ora apa-apa. Kuwi wong tua sing bodho kuadrat. Lah wis bodho kok pengen anake bodho. Sak bodho-bodhone wong tua ya kudu minterke anak. Carane pripun tirakat. Ora iso mulang dhewe, ya titipke Tabius Salafiyah, titipke pondok pesantren. Ngopo? Lho, ini bagian nih. Ora ana kiai tanpa ngaji. Wong sing ngaji wae urung mesti dadi kiai. Ora ana wong sugih tanpa kerja. Wong sing kerja wae urung mesti sugih. Ora ana wong entuk pangkat tanpa ragat. Wong sing ragat wae urung mesti entuk pangkat. Loh, nyatane caleg-calegke nyalon aku ora dadi. Akhire kentir dhewe-dhewe. Aku malah arep pemilu niki sengit aku ngaji. Sak nggon-nggon wit-witan kabeh ditempleki gambare caleg. Ya Allah. Sampai setan demit jin iblis lunga saka wit-witan. Terjajah karo gambare caleg. Malah setan yang gumun delok gambare caleg cangkeme merenges ra mingkem-mingkem. Bu. Bodoh asor. Menungso niku asor cilik, ora usah menungso dhuwur. Mila nyuwun sewu. Ora usah cilik ati yang diasorke karo wong. Encen hakikate menungso niku asor. Rendahkanlah dirimu serendah-rendahnya sehingga orang lain tidak lagi bisa merendahkanmu. Padha karo Gus Miftah dilokke telek ora apa-apa. Aku luwih seneng dadi telek tinimbang dadi roti. Telek iso dadi rabuk, roti dipangan dadi telek. Hidup telek. Asor. Ilmu pertelekan. Bodoh asor ino. Jangan merasa terhormat. Semua orang itu hina. Sing dadekke awake dhewe ino napa? Ilmune, imane. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladzina utul ilma darajat. Supaya kamu tidak hina dengan ilmu, dengan iman. Orang punya pangkat dan jabatan nggak punya iman, Pak. Alah dadine kaya Sambo tak kandhani. Aduh itu 100 triliun arep ngopo? Mending Pak Kapolsek. Cilik ra apa-apa, Pak. Tapi selamat. Saiki duitnya triliunan. Halah, 99,9 triliun. Neng mau ngenteni ditembak mati. Arep ngopo? Dat. Apa rumangsane awakmu dipendem nganggo duitmu? Ora. Mila rasa serakah. Nggih napa mboten? Lho. Nyuwun sewu. Saya selalu bilang, eling-eling kalimatnya Gus Miftah. Jangan minta kaya, mintalah cukup. Karena banyak orang kaya hatinya tidak pernah merasa cukup. Jangan minta senang tapi mintalah tenang. Karena banyak orang senang-senang tapi hatinya tidak tenang. Beda jenengan dalu menika ketemu pengajian niki. Wis seneng atine tenang. Ingat, kesenangan bisa dibeli, orang menyenangkan susah dicari. Masuk deh. Centang biru, ngerti centang biru barang Kipli gitu. Tak pangur untumu kapok. Bodoh asor apes. Apes. Mila napa awake dhewe ndonga njaluk selamat? Mergo menungso niku kata apes sih. Mlaku ya kesandung. Nggih napa mboten? Mangan enak-enak ya nyuwun sewu ilate ya kecokot. Lho piye ta? Kelelekan eri. Kelon karo bojone enak, untune malah gathuk tak air ping apa kowe. Lah malah lato-lato iki lho cah iki. Paling ya Lurah Sutrisno lato-latone kisut. Pak Sutrisno, para laki-laki siapkan lato-lato di rumahmu. Karena Allah sengaja menciptakan lato-lato untuk membungkam mulutnya istri yang cerewet. Jadi begitu istri mulai cerewet, ewek, langsung bunyikan lato-latomu. Edek. Kok lato-lato wis muni tetep cerewet, gampang tatap ke cangkeme. Tak. Ngono lho, rur. Bodoh asor apes hina. Coba si Irsin niku dihafalke. Wong urip ning alam donya iku ngono mung sedelo bodoh
asor apes ino awan bengi do sulaya bodho asor apes ino awan bengi do sulaya. Mila solusinya adalah pendidikan, solusinya adalah sekolah, solusinya terus belajar minal mahdi ilal lahdi. Mila kenapa bayi ini kok lahir diadani urip wis mati kemudian ditalkin wis mati mawon tasik belajar lakinu mautakum biqauli la ilaha illallah. Itulah konsep belajar seumur hidup. Pun jam 2:30 pengajian sampun paripurna. Aku capek. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad La Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna alan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya panitia matur nuwun hadanallahu wa iyyakum ajmain wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.